Welcome back. Eminent nuclear scientist Dr. Anil Kakodkar has said that to make India's students a competent world-class professional, there should be science innovation activity centers in every district of the country. Speaking at the inaugural function of Silver Jubilee Year celebration of Saraswat Vidyalay's Sridhar Kakulo College of Commerce and Management Studies, Dr. Anil Kakodkar said that Indian students more PhD qualified professionals. Dr. Kakodkar also said that data shows that GDP of the country is directly proportional to the number of PhD passed professionals. First and foremost, a knowledge institution must have concentration of talent, very high level talent. High level talent must be in the form of students, in the form of teaching staff, in the form of researchers, and in the form of high-class thinkers, innovators. So can we think of smaller centers where students can access them, not just to see the exhibits or do some hands-on learning, but also to give or to translate whatever ideas they may have into practice. The Jod Tod Force Center, which Sam Pitroda is to be saying. If you create such facility, I would say we should have at least to begin with one in every district, and later one in every taluka. And if you have those facilities, then you inculcate that spirit of innovation in the minds of young children right in the school age. About 4 or 5 years, we figured out that India is producing barely 1,000 PhDs per year. Most of them were from IITs, around 900 of them coming from IITs. So we actually decided, we recommended that we must give emphasis on these factors. And today IITs are producing more than 3,000 PhDs per year. And that GDP bar actually has also gone up, and it's actually consistent with this correlation. So the short point is that the growth in GDP can take place at a very accelerated level if your PhD output from such institution goes higher. The life of the Anganwadi children at Baina is at risk. A tree just close to the Anganwadi is on verge of collapse and can face untoward incident at any time. Locals in the vicinity also complain that they live in a fear of tree collapse. Complaint has been filed with the municipality, but authority has failed to respond. वार आयल त्यानं कार रात्रीचा आवाज होता. लोक रात्री वेळा भिवून बाहेर येतात. तर वार आयल त्यानं खंय वतली. एखादं झाड पडली म्हळ्यार फाल्यां का आमकां त्रास जातले आनी भुरगे बळा आसा न्ही ल्हान ल्हान. हांव म्हाका खूब फावट त्रास जाल्लो आसा. हांव झाड पडून पडकी पडटा आनी नळे फुट्टा आनी सर्किट जाता. ते रातचे भरपूर आलता वाऱ्यान गी आवाज येता रातचे. म्हणटकूच ती दिसा वेळार पावस वारो आयलो जाल्यार भुरग्यांक त्रास जातलो न्ही बालवाडीचे. भेंडयेचें झाड आसा पळय ते कातरल्यार बरें. कित्याक जाणा आमचे हांगा भुरगे आसता न्हू, केन्ना पडले बिडले जाल्यार प्रॉब्लम जातलो आनी तेजो आवाज येता दीसभर हें कर करून. कित्याक पडले जाल्यार मागीर भुरग्यांचेर हें न्हू. एक लेटर केलें आनी व्हरून म्युन्सिपालिटीक 30 तारखेक व्हरून दिलें. 1 तारखेक तेजी एक्नॉलेजमेंट कॉपी घेतली. 2 फावट फॉलोअपूय केलो. पूण हें लेटर जें तुका दाखयलां ताजी ती कॉपी थंय आमचे झाड कापता डिपार्टमेंटाकूय अजुनूय पावूंक ना दिसता म्हाका. कोणें काय एक्शन घेवंक ना. पूण ताका लागून हांव कितें म्हणटा, म्युन्सिपालिटी शूड टेक अ लिटल बीट कन्सर्न, सेंड वन इंस्पेक्टर. आय हॅव रिटन इन द लेटर, यू सेंड द इंस्पेक्टर फर्स्ट, check the situation. If all is okay, then you have to assist the people. As the locals approach the media, the chairperson has now assured an action. त्रास पासून पडो फाल्यां हांवें मनशां अरेंज केलें तें झाड कातरपा. कित्याक भुरग्यांक हार्म जावपा नाका. And though it is a balwadi, there are a lot of children coming there, parents coming there. Overall, people are moving there. So I will do the needful tomorrow. However, as of now, the future of the Anganwadi children is at risk. Dishant Parab for Prudent.
Fatoda Independent MLA Vijay Sardesai and Congress MLA Alex Reginald have together condemned and lambasted the government for tactfully sidelining them in the assembly business. Vijay, while speaking to media, alleged collusion between the BJP government and the Congress. Alex too agrees with the charges made by Vijay. Both complained that most of the questions are not scheduled for this monsoon session. Yes, sessionan गोयचे जनतेन व्हडले एक्सपेक्टेशन धरचे न्ही कित्याक हें सेशन कॉम्प्रोमायज जाल्लें आहा म्हणजे जे इश्यूज आमी काडूंक जाय जे आमी पयलीं सदांच उलयताले हे आमकां काडूंक ना मेळचे म्हणून हो सगळो प्रोसिजर केल्लो आहा ही टॅक्टीक केल्ली आहा आतां हें करतना म्हाका दिसता की एक भशेन कोल्युशनूय जाल्लें आहा कित्याक जे प्रिंसिपल ओपोजिशन पार्टीन हें काडूंक जाय आशिल्लें तांणी बी काडूंक जाय CLP spokesman will take a CLP on his allegation and then reply to it. It's a serious allegation. We'll reply. No problem. No, but on my part, I will also tell the CLP that we have to voice our grievances. Question na. The maximum equal disa magel out of 7 days question number 1 ila. Baki solving disa all questions up to 6. Even from the Congress party maksada angeli dog these are angeli. Titu baso yelo nahi. Being 7-8 of us being in the we are almost I sometimes forget how many we are. 50 दीस मिनिमम असेंब्लीचे सेशन जातले म्हणून हाजे फुडें हें जावन गेल्या वर्सा 50 दीस जाल्ले हे वर्सा तें कट केल्लें आहा मोर देन हाफ हें कट जावपाचें आहा म्हळ्यार सेशन जायना लोक आयुक्त म्हणटा तो ना स्टेट इलेक्शन कमिशनर अपॉयंट करूंक ना सो हो सरकार एक इनएफिशियंट करप्ट सरकार आहा हाजे खातीरूच वी कंडेम दीस वॉट इज गोईंग ऑन इन गोवा एंड वी वॉन्ट टू टेल द पीपल ऑफ गोवा दॅट नाव टायम इज अप फॉर दीस गव्हर्मेंट. Truck owners will meet officials of finance companies persuading them to start one-time settlement scheme for low-need truck owners. North Goa Trucks and Machinery Owners Association has given a call to truck owners for a meeting over one-time settlement scheme. Meeting will be held at Pari Kotambi Panchayat Hall on 19 July. They said that cooperative societies and banks do not deduct the paid loan amount from the municipal borrowed loan. National Bank cooperative sector थोड्या बँकांनी चालू केली आणि फायनान्स कशेंच आमकां आयकनासले ते वारंवार लेटर करून तांकां आमी तेजो पाठपुरावो करून ह्या गेल्या 2 दिसांक टाटा फायनान्स सुंदरम फायनान्स श्रीराम फायनान्स हे तिनूय तेंचे बॉम्बेच्यान लोक येवन आमच्या तेंची मिटींग जाली आनी तांकां घेवन आमी जॉयंट सेक्रेटरी ऑफ गोवा मिनाक्षी गाड हेजे कडेन गेले आनी तेंच्यांनी सांगलां तिका फायनान्सांनी की एक 15 दीस आमकां दिया आमी सरकाराची बेस तांकां मांडून दिली बाकीचे कॉपरेटिव्ह सेक्टरान कशी OTS केल्या ती तांकां सांगले परत नॅशनल बँकेन कशी OTS केल्या ती तांकां पटोवन दिले आनी ते तिचें आयकून तेंच्यांनी 15 दिसांनी आपूण तुमकां कळीत करता आनी आमी परत आमची स्कीम घेवन येता म्हणटा आनी ज्यो टाटा कॅपिटल HDFC चोलामंडल आनी L&T ह्या तिगांनी लेटरां पावल्या तांकां आनी परत मिनाक्षी कडेन आपूण तांकां लेटर धाडटा आनी आमी बी तांकां परत लेटर धाडून तांकां बी एका मेजार बसून जे ट्रकवाले कितें त्रासान पडल्या ती स्कीम तांकां लागू करपाचो आमचो प्रयत्न आसता. ग्रामपंचायत हॉल पाळी कुटुंबी हांगासर ओन्ली फायनान्साचेर डिस्कस करपाक मिटींग दवरल्याचें त्या ट्रक ओनरांक हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी 19 तारखेक आयतारा ग्रामपंचायत हॉल पाळी कुटुंबिका 4:30 थंय हजर जावचें. गोवा स्टेट आनी म्हणजे कॉपरेटीव सोसायटी आनी कॉपरेटीव क्रेडीट सोसायटी हांच्यांनी स्कीम काडला पूण त्या स्किमीन ते फॉर्म भरता आसतना काही म्हणजे चुकीच्या पद्दतीचें हें जाता की आमी मदीं कोणी पयशे भरल्या ते प्रिंसिपलांतल्यान लेस करपाक जाय पूण ते बँको काही करना ताका लागून आमी रजिस्ट्राराक लेटर केल्लें आसा की हे सगळे कॉपरेटिव्ह आनी क्रेडीट सोसायटी आनी कॉपरेटीव बँक्स हांच्या बरोबर आमची एक मिटींग तुमी करून दिवची त्या ह्या विकान किंवा फुडल्या विकाच्या म्हणजे 10 दिसां भितर आपूण सगळ्यांची मिटींग आपयता आनी हे प्रश्न कितें आसा ते सगळे सॉल्व करया अशें म्हणून आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. Crime branch raided a natural spa at Morod Mapsa and rescued 3 female victims. Police have taken custody 1 pimp, spa owner and 2 staff. Owner is a resident of Porvorim. Rescued girls are natives of Jharkhand, Nepal and Kerala. Let's take a short break. Stay tuned.